Tanyoe nyoe berada dalam era global. Tantangan jih dari semua penjuru. Tapi nyang peureulée tasadari, tanyoe tapeubuet gét keu tapreh watée hana brôk. Watée hana sapeue na lé barô tapeubuet gét. Hana jih. Kita harus hadapi. Jangan menunggu berhentinya keburukan baru kita berbuat kebaikan. Berhentinya kesesatan baru berbuat kebaikan. Allah neujadikan kejahilan, neujadikan macam-macam perlawanan kebenaran, nyan cobaan untuk orang benar. Sampai di mana tanyoe taperjuangkan kebenaran, sampai di mana tanyoe istiqamah, maka geupeugah cobaan. Keupeue neupeugah keukufuran, untuk cobaan keu iman. Ha, neucoba. Keupeue neupeugah ureuëng brôk, nyan untuk cobaan keu ureuëng gét. Na geutem peuperbaiki ureuëng brôk jih. Keupeue peugah ureuëng jahé, cobaan keu ureuëng malém. Na geutem dakwahkan iéleumé keu jih. Ha. Jadi nyan cobaan. Jadi ndak, jangan berhenti. Cuman persoalan jih, tanyoe han sép belajar dari Rasulullah di dalam memperjuangkan kebenaran. Mungkin han sép tameurunoe, tanyoe han sép iéleumé teuh lagée Rasulullah, karena yue ikut Rasulullah dalam memperjuangkan kebenaran. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Tanyoe harus ikut Rasulullah. Cuman dalam bahasa umum, tanyoe bukan kalah benar. Kita kalah strategi. Rasulullah ahli tentang kebenaran, juga ahli strategi memperjuangkan kebenaran. Boh inoe cit kalon. Pakiban cara Rasulullah geupeutamong Islam ureuëng. Peue tok ngon iéleumé tok, kan? Ngon sikap dan perilaku Rasulullah. Boh ureuëng Badui tamong Islam nyan, peue ngon ilmiah bahasa Nabi. Aneh na, ngon sosial Nabi, ngon sikap baik Nabi di dalam melayani. Watée jak bak Nabi, geupeulaku, geubri bui, murah Nabi. Óh lheueh nyan neulayani, neupeumulia awaknyan. Meunyoe tapeurunoe si ureuëng Badui, peue tapeugah haba ilmiah, meuitu deungoe that. Tapi ngon sikap akhlak Rasulullah, pelayanan Rasulullah, dudoe deuh dirasakan sangat baik Muhammad. Dudoe woe ju keudeh gampông, dudoe woe teuma Islam hana kuteumé droe keu ureuëng gét bak nyan. Seunang hati. Lam bahasa laén peue peugah? Jadi Islam nyan, pertama lagot Islam, gét Islam, terpengaruh Islam, sangat tergantung Islam itu di tangan siapa. Nah, baiknya Islam, berharganya Islam tergantung seharga apa orang muslimnya. Sebaik apa muslimnya, maka Islam itu akan baik. Meunyoe Islam roh bak jaroe ureuëng brôk, Islam roh. Ha. Ka. Yang kedua, dalam hal strategi, Rasulullah watée muprang tukang atur strategi. Pakon talo di Uhud, karena han ikot strategi Rasulullah. Kon beuhe tok Rasulullah. Kon sekedar beuhe, tapi carông keu cerdik. Jadi, strategi. Tanyoe uroe nyoe harôh tateupeue. Kon hana beutôi Islam. Strategi di dalam mendakwahkan Islam mungkin hana beutôi. Ha. Boh lagée ureuëng muprang, sép ngon beuhe tok. Han sép, harôh geutu'oh cara. Sép ngon seumangat tok, han sép, harôh carông. Han jeuet ngeut. Itanyoe ngeut. Ai husnun niat fasadus suluk. Niet jroh, reuncana jroh, cara jih salah, suluk jih salah. Nyan nyang menjadi masalah. Ha, hideh lam agama, jahidu bi amwalikum. Geutanyoe hana tafungsikan amwal untuk agama. Watée tanyoe meukat tapeugah, nyoe kon urusan seumeujid nyoe. Ya, tapeumeukleh ngon agama. Watée na jabatan nyoe kon urusan agama nyoe. Watée na keukuasaan nyoe, tapisah-pisah idéh. Padahal pakiban tamanfaatkan menjadi untuk memperkuat kebaikan-kebaikan yang diperintahkan oleh agama. Ha, nyoe hal nyoe keuh sebenarnya nyang peureulée. Ha, jadi nyang bék meunoe, nyoe teungoh na tantangan, teungoh na nyoe, nyoe pakiban. Cuman untuk bahas ata nyan hana mungkin dengan sebuah jawaban. Harus dengan sebuah pembahasan. Nyoe hanya jawaban sagai. Jawaban nyoe han terjawab ini. Ha, karena le hal nyang peureulée tanyoe bahas, le that variabel nyang peureulée tabahas, untuk mangat terjawab.